Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa habar buhan pian berataan? Hari ini ulun ada di Siring 0 kilometer, tepatnya di muka rumah Ano 1925. Nah, di mana rumah Ano ni adalah sekarang ni dijadikan Banjarmasin Culture Hub. Nah, apa itu Culture Hub? Nah, itu kemarin ada di YouTube-nya Banjarmasin, Kota Banjarmasin. Nah, jadi ulun handak membawa pian hari ini ke sini, bejalanan apa aja ada di dalam rumah Ano tu lah. Sampai terus video ulun, jangan lupa like, share, dan komen. Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Check it out. Rumah Ano 1925. Kena kita masuk ke dalam buhannya lah. Ini kita melihati di luar dulu, pas di siringnya. Sampingannya Perpustakaan Kota Banjarmasin lawan Menara Pandang lah. Nah, kalau buhan pian nang belum pernah ke sini karena jauh, jadi ulun wakilakan hari inilah masuk ke dalam melihat apa isi rumah Ano 1925. Ini setiap hari Minggu pagi rami banar di sini. Ada yang senam, ada yang menari. Kalau buhan pian ke sini, ini langsung ke Sungai Martapura. Seberangnya tuh Masjid Raya Sabilal Muhtadin buhannya lah, yang paling gonol di kota Banjarmasin, Kalimantan Selatan. Itu Jembatan Merdeka. Umpati tarus video ulun, Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe Banjarmasin Channelnya. Jangan juga kada ingat di-follow akun Instagram lawan TikToknya Banjarmasin Channel. Nah, buhannya, bila buhan pian ada kegiatan atau acara apa gitu, kalau handak menggunakan panggung ini atau tempat ini, pian bisa izin ke di Menara Pandang tuh nah, untuk administrasinya harus ada suratnya. Jadi pian boleh beraktivitas di sini kayak belajar menari kah atau ada kegiatan apa gitu boleh. Nah. Ayo buhannya, kita masuk ke dalam rumah Ano buhannya lah. Nah, ini ada jadwal operasionalnya. Mohon untuk tidak membawa makanan. Alah, umpati tarus video ulun. Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Kita ke rumah Ano. Ada kucing. Assalamualaikum, Mbak. Ya. Dengan siapa ulun nih? Lydia. Ah, Mbak Lydia lah. Ini rumah Ano ya, Mbak ya? Ya. Rumah Ano ini apa sih, Mbak? Bisa dijelasin? Kayak galeri kayak gitu nah. Galeri. Galeri kecil. Galeri kecil untuk wisatawan. Ini Banjarmasin apa Kalsel nih? Banjarmasin. Banjarmasin ya. Kalau untuk bukanya sendiri setiap hari apa, Mbak? Kalau misalnya dari Senin sampai Jumat dari jam 8 sampai jam 2. Sampai jam 2. Terus lanjut lagi setengah 4 sampai jam 2, setengah 9. Malam? Iya. Oh, sampai malam kah? Iya. Ah, untuk hari liburnya adalah? Kami beshift sih. Oh, beshift. Jadi tetap buka terus ya? Iya, tetap buka terus. Oke. Kalau orang yang ke sini nih, Di sini kenakan biaya atau enggak nih? Enggak, gratis. Gratisan ya. Untuk parkir motornya sendiri di depan? Bayar. Bayar ya di depannya. Oke, ada lagi yang bisa disampaikan, Mbak, untuk calon pengunjung nih ke rumah Ano? Mungkin mereka kada ngerti atau apa kayak gitu. Apa ya? Apa ya? Jadi di sini isinya tentang Banjarmasin semua ya? Tentang Tentang Banjarmasin ya. Oh iya, baru ingat, Mbak, itu ada di itu apa sih namanya, kayak hub apa baru diresmikan kemarin wali kota ya? Apa itu, Mbak? Itu anu kayak kafe gitu. Oh, kayak kafe gitu. Tapi itu di Menara Pandang. Taruhannya di Menara Pandang situ. Nah, untuk yang bangunan di sebelah nih, kalau misalkan ada orang pengen Minjam tempat. Sewa atau pinjam sih situ? Iya, pinjam. Oh, pinjam ya? Iya. Ada sewanya? Enggak, enggak. Iya. Cuman harus pakai surat izin dulu. Nggak boleh kayak Oh, langsung nggak boleh. Izinnya ke mana? Izinnya ke Menara Pandang. Oh, di Menara Pandang sana. Dua, iya. Jadi free dia ya? Nggak bayar ya? Iya. Oke deh. Mbak siapa tadi? Lydia. Mbak Lydia. Oke, makasih Mbak Lydia atas informasinya. Iya. Selamat bekerja. Iya. Kita mulai dari sini aja. Dari rumah miniatur. Miniatur rumah Banjar lah. Ini ada beberapa nih, satu, dua, tiga, empat, lima, enam ini lah. Nah, di sini ada keterangannya. Jadi pian bisa membaca. Nah, ini Bubungan Tinggi. Ini biasa yang kita rancak kita lihat, yang merupakan logo Kota Banjarmasin. Ini gajah. Gajah baliku. Ini gajah menyusu, gonol rumahnya. Habis itu ini Anno 1923, ini yang kita jajak nih mana lah. Nah, ini miniaturnya. Habis itu ini Nah, itu miniatur rumah Banjar lah. Habis itu kita ke sini. Nah, ini bisa ada spot sagan befoto apa nih lah. Seolah-olah pian jadi apa jar orang tuh, acil jukung yang berjualan di Pasar Terapung. Nah. Nah, ini banilah ada dua spot fotonya. Nah, ini bentukan jukungnya halusnya. Ini dari kayu ulin buhannya nah. Nah, yang ada di belakang itu motif-motif kain sasirangan lah. Nah, ini ngarannya perahu tambangan ya. Oh, ini miniaturnya. Ini kada mirip jua pang buhannya lah. Perahu tambangan atau, nah. Nah, 1941. Lanjut, di sini ada Mucibu yang kemarin tuh. Muda Cinta Budaya Festival 2025 by Sanggar Ayu Putri nih. Ada tari tradisional, muda-mudi cinta budaya, dan baksa kembang. Nah, di sini pembicara, di sini ada sagan audiens. Nah, ini lagi sama buhannya lah lawan di sana motifnya. Kain sasirangan khas Banjar. Nah, ini. Buat buhan pian nang belum pernah ke rumah Ano nih, ulun wakilakan ke rumah Ano. Apa gerang isinya, ya lah. Nah, buhan pian kan belum, yang belum pernah. Nah, ini sebelum diolah sagan warna. Nah, ini ada ngaran-ngarannya buhannya lah. Kalau kayak ini ada galumbang. Kalau itu bayam raja. Ini kembang sasaki. Nah, kalau ini haris pudak. Ini hilang bacaannya buhannya nah, atau belum dapat. Itu motif jukung tambangan. Motif tulang walut. Nah. Nah, ini sekilas sejarah Sasirangan. Bisa pian anu kena lah baca apa jar orang tuh di-pause. Nah, proses pembuatannya nih. Nah, contoh gabungan beberapa motif. Nah, ini sound sagan acara. Nah, ini Pasar Baru tempo dulu. Nang ulun ulahkan videonya semalam. Nah, ini Pasar Baru. Dasar mantap nah ini toko Minseng tuh. Nah, yang jar paman semalam. Nah, ini baju-baju adat Banjar yang biasa bakawinan tuh lah. Ini lakiannya. Kaya halimat apa nih? Yang kaki seribu tuh. Halimanyar kah? Nah, ini bajunya bener lah. Nah, sudah, kita sekarang balik buhannya lah. Mbak, makasih ya. Ding, makasih lah. Nah, ini. Kita keluar sebelah situ karena kita tadi ke situ.